Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah wa may yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. أشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمبوم شكور تلام نوكن جمبو الله جمجه ដែល Allah ជាម្ចាស់បានប្រទានអាយុជីវិតដល់យើងបានបង្កើតយើងមកជាមនុស្សដែលមានសតិបញ្ញាខ្ពង់ខ្ពស់ជាងសត្វលោកដទៃហើយមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះ អ្វីទៅហៅថាអាក្រក់អូសូមអធិស្ឋានបន្តិចដោយសារអត់បានដូរចំណងជើងភ្លេចដូរចំណងជើង ខ្ញុំសូមអធិស្ឋានដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាដោយសារតែបច្ចេកទេសធ្វើយើងខកខានបន្តិចចុះយើងបន្តសាច់រឿងមេរៀនរបស់យើងតទៅទៀតបន្តមកទៀតយើងសល់វ៉ាននិងសាឡាមលើនាប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំជាងកាលពីសប្តាហ៍មុនយើងបានជជែកគ្នាជាលក្ខណៈចាប់ផ្ដើមមេរៀនរបស់យើងដែលមេរៀនរបស់យើងដែលយើងនឹងកំពុងតែរៀននេះ គឺមូលដ្ឋានឬក៏រូបមន្តគ្រឹះទាំង4 ដើម្បីដែលរូបមន្តនេះគឺមិនមែនរូបមន្តដើម្បីគណនីអ្វីទេគឺរូបមន្តដើម្បីស្គាល់ថាអ្វីទៅហៅថាជាប្រការជារិកអ្វីទៅហៅថាជាប្រការតោហេតប្រសិនបើយើងយល់ច្បាស់អំពីរូបមន្តទាំង4នេះយើងនឹងអាចបែងចែករវាងអ្វីទៅហៅថា តោហេតអ្វីទៅហៅថាជិរិកច្បាស់លាស់អ៊ីនសាអល់ឡោះហើយយើងនឹងរួចខ្លួនអំពីប្រការដែលជិរិកហើយយើងនឹងបានស្គាល់អ្វីទៅហៅថាជាតោហេតដែលជាតោហេតដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់ចង់បានជាតោហេតដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់ចង់បាន ហើយ ជាការរំលឹកដើម្បីភ្ជាប់រវាងមេរៀនចាស់ជាមួយនឹងមេរៀនថ្មីរបស់យើងដែលអ្នកដែលគាត់ចងក្រងអ្នកដែលគាត់សរសេរសៀវភៅនេះឡើងគាត់បានបួងសួងសុំឲ្យយើងជាកិច្ចចាប់ដើមដែលនៅក្នុងការបួងសួងនោះគឺពិសេសមែនទែនគឺសុំឲ្យយើងក្លាយទៅជាបុគ្គលដែល ដែលចេះអរគុណបុគ្គលដែលនៅពេលទទួលអ្វីមួយទទួលបានអ្វីមួយគឺចេះអរគុណទៅចំពោះអល់ឡោះជាម្ចាស់ហើយនៅពេលដែលយើងទទួលបានរឿងអាក្រក់អ្វីមួយហើយទទួលបានលើដែលជាការសាកល្បងអំពីអល់ឡោះជាម្ចាស់នោះគឺយើងចេះអត់ធ្មត់ហើយបន្តមកទៀតនៅពេលដែលយើងជ្រុល
ដែលយើងធ្វើនៅកំហុសឆ្គងយើងចេះដឹងខុសយើងចេះសារភាពកំហុសតោបាត់ទៅចំពោះអល់ឡោះជាម្ចាស់ដែលបីប្រការនេះហើយគឺជាសញ្ញាសម្គាល់បីនេះគឺជាសញ្ញានៃសុភមង្គលដែលពិតប្រាកដដែលសុភមង្គលនេះគឺយើងនឹងទទួលបានទាំងនៅក្នុងលោកីយ៍នេះហើយនឹងនៅក្នុងថ្ងៃបរលោកខាងមុខឬក៏ថ្ងៃកិយាមាត់ឬក៏ថ្ងៃកិយាមាត់ មន្តមកទៀតគាត់បានបន្តថាអ៊ីអាឡាំអរសាដកឡោហូលីតាអាទីហ៊ីអាន់នលហានីហ្វីយាតាមិលឡាទូអ៊ីប្រាហ៊ីមអន្តាប៊ូដឡោហមុខលីសលឡាហ៊ុឌឌីនកាម៉ាកលតាអាឡាវម៉ាខលកទុលជិនណវលអ៊ីនសាអ៊ីឡាលីយ៉ាប៊ូឌូនមានន័យថាអោបងប្អូនជាទីស្រឡាញ់ចូលជ្រាបចុះថាហើយបន្តមកគាត់សុំទូអាទីគាត់បន្តសុំទូអាទីគាត់សុំទូអាសុំពីអល់ឡោះជាម្ចាស់ចំអល់បង្ហាញផ្លូវដែលត្រឹមត្រូវដល់យើងចង្អល់បង្ហាញផ្លូវដែ
kim cha chung ol bong hai play da trâm trâu da dương đôi da dương bạn đằng hai nơ khnong ka sa lát ra bao dương pra chạm thang ai nơ khnong ka sa bai giang ra bao dương pra chạm thang ai dương tay tay sốt surah al-fatiha hai nơ khnong surah al-fatiha nu miết ayat mu dương xong tha ihdinas siratal mustaqim a Allah chi mê cha sôm trung mê ta chung ol bong hai play bọc nhóm tờ rộp play đá đã trăm trở, từ lúc lại đã trăm trở, nên cứ chia ca buông xuống đã là o prope mệt tên đã dường cua tại vô đăng ở chỗ bài chỉ vì sao là trong sơ la phát hiện vào dường này dường trở tại đăng ắt tận đây rồi bảo vía đâm bay ao ca buông xuống rồi bảo dường này miền bờ sơn tập tiệp đâm bay ca buông xuống rồi bảo dường ban chỗ chạy và tôi mà tiếc có bạn thà anh là hanifia chẳng biết thà hanifia này cứ chỉ biết là trong phía xa rạp đại miền này thá sasana đã bỏ đi sọt sasana đã miền praka chế lịch bởi tôi mới biết cất bình dô thá Hanifia cứ chia sasana ấy kế mình là tụ Ibrahim cứ chia sasana rồi bỏ Nabi Ibrahim chứ sasana rồi bỏ Nabi Ibrahim cứ đại dương bạn đừng hay thá Nabi Ibrahim cứ chia Nabi đã miền thả nạ dạc phung phua mùi rụp trong chỗ nóm bọn đá Nabi tiếng ngọt hai Nabi Ibrahim đại kệ đại nghĩa đại kệ ao chúa mua thá cư chi Abul Ambiya cư chi bảy đa rư co chi ở bục nấy bận đá rò sâu bận đá Nabi tiếng ngọc bục chúng mình là rư co sasna rư bỏ Ibrahim cứ cái ao chúa mua ta Hanifia mà này ta bị Hanifia ní cứ ăn từ nay rồi bảo vệ nó phải nâng bị Islam đài phải nâng bị Islam đài đã có trong bệnh trẻ thá sasana rồi Nabi Ibrahim có chia sasana Islam cứ có chia sasana đại miên cô chủng nửa đại miên Akida đại miên tàu hết đôi khi nia chủng mua nâng sasana rồi Nabi Ibrahim đài đối chiếu sasana rabo Nabi Ibrahim này đại sasana rabo banda Nabi tiếng ngó cứ chia sasana tại mỗi đôi kia cứ sasana Islam cứ sasana Islam đại hay đại sasana banda Nabi tiếng ngó cứ cô chủng nưa tại mỗi miền tàu hết tại mỗi đôi đại Allah chia mình trái ba miền bản tu nước non cầm pi Al Quran thá وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ មាន ថា មាន ន័យ ថា ពិត ប្រកប ណាស់ យើង បាន បញ្ជូន នៅ ទៅ ចំពោះ អ៊ុម្មត នីមួយៗ នៅ រ៉ាសូល នៅ អ្នក នាំសារ មួយ រូប
ឬក៏យើងហៅថាធ្វើអ៊ីបាដាតអញ្ចឹងជួនកាលគាត់យល់ច្រឡំថាបើអល់ឡោះបង្កើតយើងមកគ្រាន់តែធ្វើអ៊ីបាដាត
dân dân nơi tại không nơi không nơi tại không mà xét tê rước cả dạng mình mệt tê Allah bằng ca dân máu đầm bấy ca thưa ibarat cơ rốt sakara tê chung phô trung có bản thái ca cơ rốt sakara tê chung phô Allah chìm chắc mình mệt nơi tại không mà xét tê mình mệt nơi tại không vì hiê tê cứ chỉ vất ra bao dân tàng mô ni dân ác phơ ở khai tê chia ca cơ rốt sakara tê chung phô Allah chìm chắc tàng ở bàn dân ác khai dân ác trai khai chỉ vất ra bao dân tàng mô chỉ phía bà chăm khai ra bao dân khai tới chia ca cơ rốt sakara tới chung phố Allah chia mì chà khai tới chia nét cơ rốt sakara tới chung phố Allah chia mì chà bàn ưu thì họ đối tên Nabi Yêu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam lúc bàn miên bà sa ta và phi bốt đỉ ahadikum sadaqa và phi bốt đỉ ahadikum sadaqa bàn này ta xôn bay ta dương đi nơi chư mùi propun có propun rồi bỏ dương đây và quân đại rùm rùm nơi chỉ mùi kia nốt có chia phát bọn mùi đại có chia phát bọn mùi đại có chia phát bọn mùi đại cái nhé nhưng mà này ta dân ác cây prai chỉ vừa rồi bỏ dân khai tay chỉ cá thơ ấy bà đặt còn ta dân trai kì dân trai cây prai miết rồi bỏ dân cá thơ cá tăng chất rồi bỏ dân tăng chất rồi bỏ dân kì cứ thơ vậy thì gọi nó không bọc hai rồi bỏ lo chìm chắc lo chất mà xó rồi bỏ lo chất mà xó tay chụp bố Allah chìm chắc rồi bạn ấy ta Allah chi mà chắc bằng cái away away say tiền mà này đam bay chi chum nuôi sầm rạp dớn cái nông ca cơ rốt sakara tới chum bố Allah chi mà chắc nhưng sông bay tại dớn nhồi nhầm đắt bom pháo vào dớn nhồi nhầm đắt con trai nó vào dớn nhồi nhầm đắt trong cơ sa nó vào dớn nhồi nhầm đắt mất phe nó vào dớn còn dớn mang bom này dớn mang pala ông pí Allah chi mà chắc đôi khi này nhưng mà này là chỉ vật bảo dưỡng cư chia ca cơ rốt sơ ca rác tới chồng phố Allah chìm bị chạy mà đó chồng nói như tiết chúng ta nên kia xua thà cho bà Allah bằng ca điều mắt đâm bay cơ rốt sơ ca rác tới chồng phố Allah chìm bị chạy tới chồng phố trùng cho vay vay xanh tiên là trong lô cây này ta Allah bằng ca mắt đâm bay ấy đại đôi chìa vay vay sọc cơ rốt bạc giang đại dương khơi nơi trong chiều phía bà chăm thay ra bà dương đôi chìa mục là bò rô xì đôi chìa vay vay ốp bà co tùm nơp xong phía lại tùm nơp bà chạy vì chìa tùm nơp sắp cổng bà giáng ta Allah chìa mẹ chắc bằng cát nó đâm bầy vậy đây bằng cát Allah chìa mẹ chắc bằng cát nó đâm bầy bầm ra ca sầm rạp dương đâm bầy dốt mọc dương tiếng học nế dốt rô bò tiếng nụ mọc phơ chìa phát rô dài sầm rạp dương thân ca cổ rúc sà ca rác tay chùm bú Allah chi mà chả, nó ca gồm sa cara tới chấm phu, Allah chi mà chả, cái nhé, chứng, vậy vậy thì ngay đây là trong chung kia chung vinh luôn nó bao giờ ní, dân trai chạy tiên vô ắt tháp bờ giao tí, nó bỏ tiền nổ, đôi chia trọc sầm mặt nó bao giờ, đôi chia, phải chạy với chia tụm nơm, dân chạy trai chạy tiên vô bờ giao làm tí ôm bao tiền nổ, vấn đề tiên vô bờ giao làm dân prao viên nơi khăn ông pháy đại trầm trời prao viên nơi khăn ông cao sắp xài nơi sạch sàng rồi bỏ lọt chìm chạc prao nơi khăn ông pháy cao sắp xài ông pơ lọ nai nôm kia ai thơ ông pơ lọ nâng rè rèng kia ai thơ ông pơ lọ ní cư chỉ ca tiên dục bỏ giói ông bí à về với đại nơi chung vĩnh khluôn rồi bỏ dựng à về với đại nơi chung vĩnh khluôn khluôn rồi bỏ dựng chẳng cô ổng non rồi bỏ dựng dựng trời đừng ở chú bác thả cô ổng non rồi bỏ dựng cứ ca cơ rốt sakara tới chung phú Allah tới chung phú Allah chìm mẹ chà bắn thông mặt tiết các bạn này dễ thả فَإِذَا عَرَفْتَ أَنَّ اللَّهَ خَلَقَكَ لِعِبَادَتِهِ فَعْلَمْ أَنَّ الْعِبَادَةَ لَا تُسَمَّى عِبَادَةً إِلَّا مَعَ التَّوْحِيدِ كَمَا أَنَّ الصَّلَاةَ لَا تُسَمَّى صَلَاةً illa ma'at tahara fa idha dakhala syirku fil ibadati fasadat kal hadathi idha dakhala fit tahara min ta nek pe dal nek ban dang tha Allah chi mechah ban bangkat nek mok ku dambei thvo ibadat dambei krob sakara ka chompuh trung chang yo cho chrieb cho tha cho dang tha ka krob sakara ni
ມັນឲ្យມັນຕອນឲ្យឈ្មោះថាជាអិបាដាទេលុះត្រាតែមានតោហេតដូចយើងនិយាយមិនចឹងលុះត្រាតែមានតោហេតប្រសិនបើយើងមិនមានតោហេតទេអ្វីអំពើល្អអ្វីដែលយើងធ្វើល្អទាំងអស់គេមិនចាត់ទុកថាជាការធ្វើអិបាដាទេដូចយើងនិយាយមិនចឹងថាជីវភាពប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងទង្វើប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងនេះគេអាចចាត់ទុកថាជាអិបាដាតាបាន លុត្រាតែយើងមានតោហេតចឹងហើយបានជាយើងនិយាយថារូបមន្ត៤សំខាន់នេះរូបមន្ត៤នេះគឺមានសារៈសំខាន់មែនទែនពីព្រោះអីពីព្រោះអាចឲ្យយើងដឹងអំពីតោហេតអ្វីទៅហៅថាតោហេត ចឹងក៏ថាអីវ៉ាដាត់ អាចមានអាចមានន័យបានឬក៏អាចមានប្រយោជន៍បានលុត្រាតែមានតោហេតលុត្រាតែមានតោហេតគាត់ប្រៀបធៀបដូចជាគេប្រៀបដូចជាសាឡាតជាមួយនឹងហៅថាការយកទឹកសម្បាយ៉ាងចឹងជាមួយនឹងការយកទឹកសម្បាយ៉ាងយើងសម្បាយ៉ាងត្រឹមត្រូវបានលុត្រាតែយើងមានទឹកសម្បាយ៉ាងលុត្រាតែយើងមានទឹកសម្បាយ៉ាង ប្រសិនបើយើងមិនមានទឹកសម្បាយ៉ាងទេសូរ៉ាយើងក៏មិនសោះដែរចឹងដូចគ្នាដែរអីបាដាត់របស់យើងលុត្រាតែមានតោហេតប្រសិនបើយើងមិនមានតោហេតទេអីបាដាត់អត់ត្រឹមត្រូវទេអញ្ចឹងជារិចធ្វើឲ្យយើងខូចតោហេតប្រៀបដូចជាជាគេហៅថា hadas នាំឲ្យយើងខូចទឹកសម្បាយ៉ាងនៅពេលដែលយើងមានសិរិចនៅពេលដែលយើងមានសិរិចអីបាដាត់របស់យើងក៏មិនមានប្រយោជន៍ដូចគ្នាដែរអីបាដាត់របស់យើងមិនមានប្រយោជន៍នោះទេបន្តមកទៀត អញ្ចឹងត្រង់ចំណុចនេះប្រហែលជាបងប្អូនអាចយល់បានហើយថាប្រៀបធៀបរវាងតោហេតនិងសិរិចដូចជាទឹកមានទឹកសម្បាយ៉ាងនិងអត់ទឹកសម្បាយ៉ាងអញ្ចឹងដូចជាមានទឹកសម្បាយ៉ាងនិងអត់ទឹកសម្បាយ៉ាងអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងសម្បាយ៉ាងត្រូវការមានទឹកសម្បាយ៉ាងនៅពេលដែលខូចទឹកសម្បាយ៉ាងបានន័យថាខូចសម្បាយ៉ាងដែរអញ្ចឹងតោហេតដូចគ្នាដែរអីបាដាត់ត្រូវការតោហេត នៅពេលដែលយើងខូចតោហេតឬក៏មានសិរិកនាំឲ្យខូចតោហេតនៅពេលដែលយើងខូចតោហេតអីបាដាត់របស់យើងក៏ខូចដូចគ្នាដែរអីបាដាត់របស់យើងក៏ខូចដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងបន្តមកទៀតគាត់បាននិយាយថានៅពេលដែលអ្នកដឹងថាអីហ្វៃដាអារ៉ាហ្វតាអានណាស៊ីរកាអ៊ីដាខាឡាតលអ៊ីបាដាតាអ្វសាដាហា وأحبط العمل وصار صاحبه من الخالدين في النار عرفت أن أهم ما عليك معرفة ذلك لعل الله أن يخلصك من هذه الشبكة وهي الشرك بالله وهي الشرك بالله من إتا نبيت أن أنت شرك នៅពេលដែលវាលាយឡំជាមួយនឹងការធ្វើអ៊ីបាដាត់នាំឲ្យខូចអ៊ីបាដាត់នាំឲ្យអ៊ីបាដាត់នោះខូចនាំឲ្យការគោរពសក្ការៈរបស់តេជពលឡាជាម្ចាស់នោះអត់ប្រយោជន៍ទុកជាអាសាបងទុកជាអាសាបងហើយទង្វើល្អរបស់យើងទាំងអស់នៅពេលដែលយើងមានប្រកាសជិរិចត្រូវបានអល់ឡោះជាម្ចាស់ចាត់ទុកថាជាអាសាបងទាំងអស់បានទេអត់ប្រយោជន៍ទាំងអស់នឹងមិនទទួលបានផលបុណ្យទេ ហើយនៅពេលដែលយើងមានសិរិចនាំឲ្យយើងជាអ្នកដែលចូលឋានរូបជាអ្នកដែលនៅក្នុងឋានរូបអមតៈជាអ្នកដែលនៅក្នុងឋានរូបអមតៈជានៅពេលដែលយើងដឹងអញ្ចឹងយើងដឹងថាយ៉ាងម៉េចបាបកម្មដែលធំជាងគេបំផុតបាបកម្មក្នុងចំណោមបាបកម្មដែលធំទាំងអស់បាបកម្ម ដែលកំពូលបាបកម្មដែលធំជាងគេបំផុត
cứ prakashirik ni ai cứ prakashirik chứ nó phê đại dương đang tập ba bậc cam đại thông như khi prakashirik hay prakashirik nó mà khôi tàu hết hay nó phê đại khôi tàu hết ai bà đặt chẳng muốn ông pơ lo ở bà dương chẳng muốn nâng chặt tục thay chi ở xa bóng dương thay dương thôi dương mách dương thay dương mách đặt khát dương tư tại đằng thả vây tư hay thả tàu hết ở vây tư hay thả xì lịch cái nhé nâng bè đại dương đăng chất dương đăng thả ca đăng thả ở vây tư tàu hết ca đăng thả ở vây tư hay thả xì lịch cứ miên xà rã xong khăn mềm tên nông chỉ vượt bà dương chẳng mùi bị bước bà sân bà dương mình bạn đăng thả vây tư hay thả tàu hết ở vây tư hay thả xì lịch tế nông ở dương phơi xì lịch tay mình đang luôn nóng ở dân khâu tao hết tay mình đang luôn nóng ở dân cho than ở ruộng đấy tay mình đang luôn dân tha dân cặp bông ngạch phơi ông pơ lo cặp bông ngạch phơi lo cặp bông ngạch gấp sáu tay chụp bông lo chim cha có phần tay khi nông khả năng đại dân cặp bông tay gấp sáu tay chụp bông lo chim cha nốt dân miến tao hết dân miến chia đất nông nặng dân bán phơi khâu tao hết chẳng phơi ở dân khai tay chía nẹt đấy lẽ nó ruộng phơi ở dân khai tay chía nẹt đai mình miên chụp nước chụp phúc Allah chỉ mình chả chẳng nếu bây đại dương đăng thả vây tới hai ta sẽ đích nó mà dương rút phát ông phí ông phơ sẽ đích này nó mà dương ai chìa chứ ngay ông phí pro ca sẽ đích này bàn pro sân bà dương mình school à vây tới hai ta tàu hết à vây tới hai ta sẽ đích dương ai nhận khẽ chỗ rưu có ai nâng chuộc nâng nóng sầm nang mùi nè ai chọp được nóng sầm nang mùi nè rồi còn chọp được nóng ăn tẹt mùi nè đại chi ăn tẹt mùi nè chi ăn tẹt robot này nai kế cứ ăn tẹt robot sài tòn cứ chi ăn tẹt robot sài tòn chẳng như sầm thưa ông biết Allah chỉ mình cha sầm biết Allah chỉ mình cha cà biết luôn robot dương ông biết proca sherik chẳng lại hai xong bia lo chìm cha xong trung đắc bằng châu dân thực nông nét đại miên tàu hết tàu chụp của trung xong bia lo chìm cha xong trung tàu tuôn dục cà phương bờ lo rồi bao dương tàu tuôn dục ảm ảnh ảy bà đất rồi bao dương tiền ọc nì hai lượng lên nơi tàu cầm hóa rồi bao dương tiền ọc nì lượng lên nơi tàu cầm hóa rồi bao dương tiền ọc nì hai cầm ảnh thiên bao dương ngày ní nhằm xong bằng chọc đại trầm này chó hai dương nâng chụp nha nâng thay sai tiết tam bên về liên nâng mong đo đá inshallah và sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaih.